khovel mi te chuan Israel fa te chu Hashemin akal san to a an tong tana po angai thla to lo ti in mu sitna an mang thina ma se ama ne na ti tak zeta kan tong tra ya kan dil chuan ama chuan min san chuakin hun thola milang khai don ani ti hilim kuf tet zain sam za som porukna ka hmanga yani Hashem chuan ko ole khoi ka dil na te min ngai thak sak awangin kalama abeng arondo thina wangin kadam chung zongin ama chu ka ko thinang thina hial tur na na rishol da chuan min zema shaol na te chuan min mana mang anale lungai na kalo to ka chu vele chuan a shamhing chu kalama o Hashem khongai takin kanun na hi chanhemang cheti in Hashem chu mi khongai thei tak digle fel takani a ani kan pathian chu zangai thei takani Hashem chuan mi molta chu ahum him thin ti nemin ka oma ani chuan min san himta o kanuna ichol na hona chuan kilero Hashem chuan ichunga thatakin atita si a kanun na hi thina laka ichan chuaka kamit te hi mitui laka ka ke te hi tluk na laka iveng him thin minung te omna rama hian Hashem ma kalengang nasataka ti shomin ka om ti thu sei thin maila karin na chu ka wong hetlat thungani himna tura man mo taka katlan bolai chuan mi zong hi bum mang vek anni kalo ti tahialani kachunga athil ti thatzo zai awang hian Hashem chu ange ka pek let veang chandam na no ka choi ka anga Hashem hing chu kalamang ka thutiam te chu Hashem laka kalenang ani ami te zong ma chuan rin om taka ama zui tu te thi na chu Hashem mitmwa chuan na taksi lu taksi ani o Hashem ichialo dik tak kani ichialo ibo inu fapa chu kani min phone te chu iphel ta si a lom thu soi in thoina te chu in hena ka hlan anga Hashem hing chu kalamang ka thutiam chu Hashem laka kalenang ani ami te zong ma chuan Hashem in hung chung tual zola o Jerusalem imun laili taka ngai chuan kalenang hallelujah